Bore da, siwmai a chroeso i chi a diwrnod defnyddio'r rhyngrwyd y fwy diogel, hapus iawn i chi gyd. Croeso enfawr i chi i'r wers byw yma ar y thema yna, ble i ni'n mynd i fod yn defnyddio Adobe Express i ddysgu mwy am ddiogelwch ar y we, ond ni hefyd yn mynd i fod yn dysgu sgiliau digidol defnyddiol a hwylus wrth i ni datblygu'n sgiliau dylunio graffigol a golygu fideo ar y wers heddi. Felly gobeithio bod chi gyd yn eistedd yn gyfforddus a bod chi wedi mewn gofnodi i hwb a wedi agor Adobe Express ac yn barod i ddechrau mwynhau. Rowch wybod i ni ble i chi yn ymuno gyda ni o heddi. Rowch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno. Allwch chi athrawon i roi sylwadau naill ai ar YouTube, ar y comments fyna ar YouTube, neu allwch chi wneud yr un peth ar y ddolen streamiad sydd wedi dod ar e-bost. Croeso chi roi sylwadau fyna, fyddai'n gweld nhw fyna hefyd. Neu, os nag i chi roi sylwadau ar y ddau blatfform na, mae croeso i chi ymateb i'r e-bost nes i ddanfon gyda'r dolenni sesiwn bore yma, a welai i'r negeseuon e-bost na hefyd, a allwn ni gael eich enwau, eich ysgolion a'ch dosbarthiadau chi lan ar y sgrin i ni gael shout-out. Felly rowch wybod i ni o ble chi'n ymuno gyda ni bore yma ar gyfer y sesiwn. Right, nawr te, just nodyn i atgoffa chi am yr wyl ffilm sy'n cael ei redeg, cystadleuaeth creu ffilm. Mae hwn ar y cyd rhwng Adobe a Hwb. Athrawon, os licech chi gael mwy o wybodaeth a cofrestru'ch diddordeb ar gyfer y gystadleuaeth creu ffilm, just ewch i gwylffilm25.express.cymru a mae'r holl wybodaeth fyna a allwch chi gofrestru am ragor o wybodaeth fyna. Right, iawn, nawr rheolau. Cofiwch allwch chi oedi os oes angen, os ydw i'n mynd yn rhy gyflym i chi yn ystod y wers, mae croeso i chi wasgu pause ac oedi y fideo. Yn gweud hynny, fi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r porwr, y cyfrifiadur, i'r iPad. Felly, mae hwnna'n mynd i roi bach o amser ychwanegol i chi, pan i fi yn mynd nôl ymlaen. Bydd yna dystysgrif ar gael i bawb, bydd Dom yn e-bostio chi athrawon sydd wedi cyfrestru am 4 o'r gloch prynawn yma, tua 4 o'r gloch prynawn yma, gyda dystysgrif i bawb sydd wedi cymryd rhan, p'un bod chi wedi sefyll am y wers gyfan, neu jyst wedi aros ar gyfer y weithgaredd gyntaf, dim ots, mae yna dystysgrif i chi fyna. Ac yn olaf, gallwch chi hawlio party pizza a swag gwobrau i'ch ysgol chi gan gymryd ran yn y gwersi byw. I ni gael hwn yn her ysgol Express, a na gyd sydd angen i chi wneud mwyn ennill swag yw bod chi'n cael naill ai 100 o blant, neu, os ych chi mewn ysgol yn llai, mae lle bod yn rwyddach chi ddweud pawb o flwyddyn 3 i flwyddyn 6. Iawn? So naill ai 100 o blant, neu pawb o flwyddyn 3 i flwyddyn 6, pi bynnag o reina sy'n rwyddau chi wneud. Os gewch chi reina i gymryd rhan mewn gweithgaredd gwers fyw, allwn nhw ddefnyddio yr un ddolen i fynd nôl y gwylio recordiad y wers os nag nhw'n ymuno yn fyw. Yna, tynnwch gwbl o luniau a cyfrestrwch hwnna, mae'r ffurflen gyfrestru ar waelod y dudalen heriau. Mae'r dudalen heriau yn sgrolio'r waelod y sgrin dyn ni fyny nawr, byddwn ni'n edrych yn y fe yn y man. Ond rowch eich tystiolaeth i fyny ar yr ffurflen a bydd Adobe'n danfon swag i'ch ysgol chi, gwobrau i'ch ysgol chi am gymryd rhan. Newch chi hwnna 2 gwaith, felly'r trydydd tro i chi gael swag, bydd Adobe yn talu yn barti pizza i'r ysgol gyfan. Wowzers, ar dderchog. Felly, cymrwch rhan yn yr her na. Gwybodaeth am yr her na athrawon reit ar waelod y dudalen heriau. Right. Dewch i ni gael neidio i edrych ar dudalen heriau, gan bod fi'n sôn amdano fe. Nawr i gyrraedd y dudalen heriau, na gyd sy'n eisiau chi wneud yw naill ai teipio bit.ly/rhyngrwyd 25. A chi'n gweld dwi wedi wneud e ar tab arall. Mae Adobe Express ar agor dy fi fan hyn, a wedyn mae'r dudalen heriau ar tab arall gyda fi ar y top fyna. A dwi wedi teipio hwn, bit.ly/rhyngrwyd 25. Neu, os oes dyfais da chi sy'n chi sganio cod QR, wel wrth gwrs allwch chi sganio'r cod QR sydd ar sgrin nawr, a bydd hwnna'n dod â chi i'r dudalen heriau yma. Right, fi'n meddwl bod rhywun wedi gweud siwmai yma, rodwch ni gael gweld, oes, fi'n credu bod Os ma fe, right, fi wedi cael neges trwyddo'r e-bost, felly ydych chi gael copio hwnna yn gyflym draw, i ni gael y sylwadau lan. Felly, allwch chi e-bostio fi, neu rowch eich sylwadau ar YouTube neu streamiad allwn ni roi nhw lan. Right, pwy sydd da ni de yw
Shwmai fawr i dosbarth Elan a dosbarth Pen y Graig yn ymuno ysgol gynradd Llanfair y Miallt. Siwr i chi draw fyna yng Nghanolbarth Cymru yn Llanfair y Miallt. Croeso fawr i chi, a diolch am fod y cynta i roi neges i ni heddi. Os dod rhywun yn goffo bod gynta, se. Right, nawr te. Beth i ni'n gweld unwaith i ni cyrraedd y dudalen heriau? Wel, dewch i ni gael sgrolio lawr te. A beth i ni'n mynd i fod yn neud gynta heddi? Wel, yn gynta, i ni'n mynd i fod yn gweithio ar ffeithlyn. Ffeithlyn yw Infographic yn Saesneg. Rhy dda i fod yn wir. Nawr, ffocws diwrnod defnyddio Rhyngrwyd fwy Diogel eleni yw i osgoi scamiau ar-lein. Osgoi cael ein scamio ar-lein. Y teitl sydd dan nhw ar ei gyfer yw hwn. Rhy dda i fod yn wir. Os mae rhywbeth yn ymddangos yn rhy dda i fod yn wir, yna ar y we, fel arfer mae e'n rhy dda i fod yn wir, a dylen ni fod yn wyliadwrus iawn ohono fe. A un o'r llefydd i ni cael yn scamio mwyaf, mae pobl yn cael ei scamio fwyaf, yw ar yn e-bost ni. Felly ni'n mynd i greu ffeithlyn sydd yn dangos rai o'r dulliau cyffredin mae scamwyr yn ein twyllo ni ar-lein, yn enwedig trwy e-bost. Iawn? Felly, dewch i ni gael neidio draw i Express, a dewch i ni gael dechrau arni. Nawr, mae Express ar hyn o bryd yn Saesneg gyda fi fan hyn, dwi. Mae angen i ni newid Express i fod yn Gymraeg. Nawr, mwyn newid iaith Express, na gyd sy'n angen i chi wneud, ewch draw i'r cornel top ochr dde, a cliciwch ar yr avatar, y cylch bach drws nesau i'r gloch. Nawr, trwy hwb, fi'n credu bod hynna i gyd yn rhyw liw glas golau gyda chi. Felly, cliciwch ar yr avatar. Dyna ni. A i chi'n mynd i glicio wedyn ar Settings. Drewn na to. Avatar, Settings. Dyma ni. A yn y ffenest sydd yn agor i fyny, mae eisiau i chi wedyn yn y gwymplen gyntaf hyn fan hyn i ddewis Cymraeg. Cai hwnna lawr, a nawr mae Express yn ailwytho a i ni'n defnyddio Express yn Gymraeg. Right, okay, bod rhywun arall wedi gweud helo. Pwy sy'n ni dde? Pwy sy'n ma? Pwy sy'n ma? Oes, mae Miss Jones wedi danfon neges i ni. Dalwch sôn, Miss Jones. Dalwch sôn i ni gael e lan ar y sgrin. Dyma ni. Bore da o Ysgol y Dderi. Diolch i chi, Miss Jones. A bore da i chi blant o Ysgol y Dderi. Diolch am eich neges. Gobeithio bod chi gyd yn edrych ymlaen am y sesiwn. Right, na fe. Right then, ni'n barod te i ddechrau gweithio ar ein ffeithlyn. Felly, i dechrau creu ffeithlyn, beth sydd eisiau chi wneud yw clicio ar deilsen werdd sy'n dweud creu graffig. Pam yn gweld hwnna? Deilsen fawr werdd ar yn tudalen cartref sy'n dweud creu graffig. Clic ar hwnna, a mae'n agor y golygydd i fyny yn Adobe Express. Right, nawr. Beth cyntaf dwi'n mynd i wneud nawr yw chwilio am gefndir addas, cefndir, background. Nawr, allwch chi ddod o hyd i gefndiroedd gan glicio ar elfennau ar y chwith. Clicio ar elfennau ar y chwith. A lan ar top, fe welwch chi, os ewch chi draw, mae'n dweud cefndiroedd. A beth dwi'n mynd i chwilio amdano fan hyn yw y gair Saesneg digital. Mae'n rhoi hwnna lan ar y bwrdd. Dim ar y bwrdd gwyn. Mae'n rhoi fe lan ar y sgrin i chi nawr. Na fe, habit yw hwnna o weithio mewn ysgol. Mae'n rhoi hwnna lan ar y sgrin i chi nawr. Na fe, fyna, digital. D-I-G-I-T-A-E. A chi'n gweld dros 4,000 o ganlyniadau ar gyfer y cefndiroedd digidol. Allwch chi wedyn glicio arno nhw, a chi'n gweld, mae'n mynd i roi hwnna ar eich cynfas chi, allwch chi fynd trwyddo nhw, trial gwahanol rai mas, iawn, a penderfynu, o, hwnna'n ni'n cool yn dweud, penderfynu pa un i chi moyn defnyddio ar gyfer eich dyluniad chi heddi. Lot o rai da yma. Neith lico'r un yma, hwnna, neith lico'r un na. Felly na i fynd am hwnna. O, neu ddim, felly bod y bach yn ddiflas ar y top. Ie, gan i weld o. Gan i fynd, hwnna'n un neis, ydw e? Ie, fi am hwnna fi meddwl. Right, nawr te, mi eisiau fi ddala lan nawr ar yr iPad. Mi eisiau dala lan ar yr iPad yna. Felly draw a fi i'r iPad i fi gael wneud yr un peth. Le mae'r iPad ma?
Cofio fan hyn. Right. Nawr, i fi ar sgrin cartref yr iPad, a fel chi'n gweld mae'n debyg iawn i'r porwr, felly yn y gyd sy'n eisiau fi wneud yw clicio ar y deilsen werth sy'n dweud creu graffig cornel top ochr dde. Gret. A nesa wedyn, pan mae'n llwytho i fi wedi fod yn chwilio am y cefndir, chi'n cofio ni'n dod o hyd i'r cefndir wrth fynd i'r elfennau ar yr ochr chwith, lawr tuag at gwaelod sgrin ochr chwith elfennau. A wedyn lan ar y top i fi mynd i ddewis cefndiroedd. Lan fan hyn, cefndiroedd. Gret, na fe. A chwilio wedyn yn y cefndiroedd am y gair digital. Digital. Na fe. Mae dal lan ar y sgrin fan hyn o dan yn ffenest i fan hyn. Chi'n gweld? Digital. Fan hyn. Fan hyn. Felly, os chi ddim yn siŵr fel sy'n cael fe. A dwi'n mynd i ddewis yr un yma, dwi'n meddwl. Chi tap iddo fe, a bydd e'n gosod hwnna wedyn ar eich cynfas chi. Mae'r iPad bach yn araf gyda fi fan hyn, mae'r we bach yn araf yn yr ystafell yma, os nad wedi plygo mewn, ond na fe, mae wedi cyrraedd. Ni wedi cael siwmai bach arall, pwy sydd da ni de? Drum roll. Pwy ysgol sy'n ymuno? Mae da ni bore da o ddiwrth dosbarth Pwyll yn ysgol Griffith Jones, San Clair. Na fe, lawr yr hewl, lawr yr ffordd ddeiol wrth ai fan hyn yng Nghyfyrddin, lawr yn San Clair. Siwmai, siwr i chi, dosbarth Pwyll. Diolch Mr Thomas am ddamon neges mewn a croeso i chi i'r sesiwn. Right te, cefndir yn ei le, dewch i ni gael neidio nôl te draw i'r porwr i ni gael symud ymlaen gyda hwn. Right te. Sa i di newid y sgrin. Dwi'n gael newid y sgrin. Right, dyma ni. Gret. Right te. Nawr, mae eisiau teitl arna i. Mae angen teitl arna i. Rhy dda i fod yn wir, mae'r cwestiwn. Felly, i ychwanegu testyn, i ni yn clicio ar y ty fawr yn yr ochr chwith fyna am testyn. A lan ar y top, chi'n gweld mae'n dweud ychwanegwch eich testyn. Clicio hwnna, mae'n mynd i roi bocs testyn i chi fel hyn. Nawr, fi'n ni deipio mewn hyn rhy dda i fod yn wir, rhy dda i fod yn wir. Mae'r cwestiwn. Nawr, rwy braidd yn chi gweld achos, wrth gwrs, mae'r testyn yn ddi a mae'r cefndir yn dywyll. Felly, y peth cyntaf sydd eisiau fi wneud yw newid lliw y llenwad draw yn un ar y chwith, lliw y llenwad. Na, jyst newid efo'n wyn am nawr. Na fe, a nawr fi'n chi gweld Falle na i gadw fe'n wyn fyd. Right, nawr, mae hwnna lan fyna, ond i fi mynd i ddefnyddio cynllun testyn dynamig, dwi'n meddwl. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio cynllun testyn dynamig. Na ni. Cynllun testyn dynamig. A gyda hwnna, chi'n gweld beth fi chi wneud? Fi chi gwthio pethau o amgylch. Allen ni gael ei ar 2 llinell, 4 llinell, 5 llinell hyd yn oed. 5 llinell hyd yn oed. Credu fi eisiau hwn i fod ar 2 linell fel yna, mae hwnna'n ffitio neis yn dweud. Nawr, dwi yn mynd i ddewis ffont nesaf, felly dwi'n mynd i fynd i'r ffontiau fan hyn a dewis gweld y cyfan. Chi'n gweld drws nesaf i'r ffontiau ar gymhellir, mae'n dweud gweld y cyfan. A fan hyn, i fi mynd i allu gweld lot o ffontiau. Dwi eisiau ffont cryf cyfoes, eisiau ffont modern cryf. Wel, mae un fel a'n gryf iawn, mae hwnna'n drwchus iawn, yn teip trwm iawn fel a. Fi credu bod hwnna'n mynd i fod yn ddelfrydol felly ar gyfer hwn. Sa'i wedi gweld unrhyw beth arall fan hyn sy'n well, sa'i'n meddwl. Felly dwi'n mynd i fynd am yr un yma. Credu bod hwnna'n gret. Clic ar hwnna te. Mae wedi gosod hwnna ar y ffont. Nawr te, licen ni gael amlinell o amgylch y testyn yma hefyd, amlinell outline o amgylch e. Felly na i fynd nôl, clicio nôl fan hyn, a i roi amlinell, chi'n gweld fan hyn, mae'n dweud fan hyn, hwn yw lliw y llenwad tu fewn y testyn, ond allai hefyd, clicio fan hyn a roi amlinelliad, amlinell iddo fe. Allai ddewis lliw yr amlinell fan hyn wedyn. Iawn? A beth am i fi ddewis yr glas tywyll yma sydd da fi ar y papur? Y glas tywyll yma sydd lawr ar y gwaelod.
Wel, lle ddewis unrhyw liw sydd ar y papur gan ddefnyddio'r pipet sydd da fi fan hyn. Clic ar y pipet, a wedyn draw fan hyn, chi'n gweld lle glicio ar unrhyw liw, lle ni ddewis y glas golau neu'r glas yma, ond dwi eisiau'r glas tywyll yma. Clic yna fe, a mae hwnna nawr wedi gosod hwnna fel lliw'r amlinell o amgylch y testyn. Just yn helpu'r testyn a'i sefyll i ffwrdd o'r dudalen chydig yn gliriach. Iawn te, roet, dewch i ni gael neidio draw i'r iPad i gael neud yr un peth. O, chi'n gwybod beth ni'n gofio wneud? Enwi'r prosiect. Felly, lan y corn y top, ochr chwyth, fi'n mynd i roi mewn fan hyn. Ffeithlyn Sgamio 2025. A fe, gred. Right, draw i'r iPad. A mae rhywun wedi gweud helo fi'n credu. Dechrau ni gael gweld pwy sy'n na. Pwy sy'n na? Pwy sy'n ma? Pwy sy'n ma? Nawr dyma ni. I wedi cael neges. Dechrau ni gael rhoi'r enw lan. Dechrau ni gael rhoi'r neges i fyny. Neges gan Morgan, Morgan Griffiths wedi danfon neges i mewn yn gweud Ysgol Gynradd Gymraeg Bodringhallt. Siwr i chi? Croeso i chi ffrindiau? Yn Ysgol Gynradd Gymraeg Bodringhallt. Croeso mawr i chi. A ni hefyd wedi cael neges fan hyn ar YouTube. Wel, siwr i chi ffrindiau dosbarth Cywyn yn ôl? Chi wedi dod ôl? Croeso yn ôl ffrindiau dosbarth Cywyn yn Ysgol Banc y Felin. Diolch i chi am eich neges. Mis Rhys, diolch yn fawr. Right, difen a pawb, dych chi'n gael gweld, fi'n credu na, o nage, mae un arall dyn ni to. Dalwch sownd, un fach to. Nawr te, mae Mrs Thomas Evans wedi danfon neges i ni. Pwy sy'n ma? Pwy ysgol sy'n ma de? Mrs Thomas Evans, bore da gan ddisgyblion Ysgol Dyffryn-Dilas yng Nghorris. Rydym yn mwynhau'r weithgaredd. O, diolch yn fawr i chi, mae'n angeredig iawn. Diolch i chi, Miss, am ddanfon y neges na mewn. A croeso mawr i chi i'r sesiwn bore yma. Right, meddwl bod fi wedi cael pawb nawr sydd wedi danfon neges. Just check. Odw. Fi'n neud yn dda. Gwaith dda. Right. Mlaen ni de i'r iPad i roi'r testyn mewn. Felly, testyn, chwyth am testyn. A lan ar y top, y botwm glas sy'n dweud ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i deipio fan hyn rhy dda i fod yn wir. Mae'r cwestiwn. Na fe, cuddio'r bysellfwrdd. Right, eto, cyn bod eisiau'r ffont yma i fod yn wyn i fi gael gweld yn gliriach lan ar y top fyna. A dwi'n mynd i ddefnyddio'r cynllun testyn dynamig. Dyna ni. Fel yna. A to, dewch ni gael dewis nawr te ffont. A fi'r argymhellu'r gweld y cyfan ar y top eto. Fi'n licio rhain achos mae'n dangos y ffontiau i chi yn glir. Chi hyd yn oed yn gweld rhywfaint o'r cefndir tu ôl ysgrifen, di chi, sydd yn helpu chi benderfynu beth sydd yn mynd i edrych yn glir ac yn effeithiol ar eich dyluniad chi. Pa un dwi'n mynd i ddewis de? Pa un. Rhywbeth cyfoes. Ddim yr un beth sydd â fi ar yr... A fi am hwn, fi'n credu, mae hwnna'n un cyfoes yn dweud. Ydy, mae'n edrych yn dechnegol. A chymod be, fi'n ei wneud yr un peth, dwi'n meddwl, fi'n ei ddewis yr amlinell y glas tywyll yma sy'n lawr yr gwaelod. Felly, dewis y testyn. A chi'n gweld fan hyn lle i ddewis trwch yr amlinell lan y fe. Right, mae wedi dewis yn y lliw llwyd yma. Tap ar y lliw llwyd yn y chwyth. Dewis yr pipet fan hyn. A dewis na fe, y glas tywyll na ar y gwaelod. Gret! Mi hefyd yn ddefnyddio'r bwlch linellau ddod lan ar ail linell na bach yn agosach. Iawn! A ni'n barod i neidio nôl draw i'r porwr i gael symud ymlaen. Dyma ni den, ni'n ôl ar y porwr. Nawr te, mae'n amser ni ddod mewn a'n llun. Felly, y llun sydd angen ni, mae angen ni gael sgrin dyfais. A ni moyn gweld y sgrin i gyd yn eitha fflat arno ni, achos ni'n mynd i roi pethau ar y sgrin. Felly, dyn ni'n moyn bod hwnna rhyw ongl, neu bydd yr pethau ni'n rhoi ar y sgrin edrych bach yn rhyfedd. Felly, ni'n moyn dod o hyd i lun dyfais, le mae'r sgrin yn gwynebu ni'n eitha syth. Iawn. Nawr,
na I roi lan ar sgrin beth I fi'n mynd I chwilio am fan hyn. Dwi'n mynd I chwilio am rhywbeth fel tablet, screen, neu laptop screen, dwi'n meddwl, un o'r reina, yn Saesneg. Iawn, felly maen nhw lan, na fe, maen nhw lan fan ar y bwrdd gwyn I chi, ar pwy can y gweud bwrdd gwyn, lan fan ar y sgrin I chi. Right, felly i'ch ddod o hyd i'r llun na, dwi'n mynd I fynd i'r cyfryngau ar y chwith. A dwi wedyn yn mynd I chwilio llun lan o'r top, mynd I lluniau, ac am bod fi'n neud hwn ar y cyfrifiadur, beth am I fi chwilio am laptop screen tro hyn? Laptop screen. Nawr, dyma ni, chi'n gweld? A I fi moyn un sy'n gwynebu fi'n eitha syth ymlaen. Mae'r un cyntaf na'n iawn, yn dwi? Ond byddai'r ail un na, mae hwnna'r ongl, mae wedi troi ychydig, felly byddai'n anodd I fi roi bethau ar y sgrin a heb bod yn edrych bach yn rhyfedd. Yr un nesaf to ddim yn gret, ond wedyn mae hwn yn iawn. Hwn yn iawn, hwn yn iawn. Chymod, mae'r rhan fwyaf rhain yn iawn, y dweud I gwir. Dwi'n credu bydd e'n helpu os bod y sgrin yn un golau hefyd. Lliw gol. Lliw golau. Felly, mae lot o ddewisiadau dy fi fan hyn. Na I jyst mynd am un o'r rhain. Hwn yn iawn. Right, mewn a fe. Right. Felly, mae'r sgrin mewn. A unwaith mae'r sgrin I fewn, dwi eisiau cael gwared ar y cefndir. Felly, gael gwared ar y cefndir, dwi'n mynd I ddewis y ci cyfeillgar lan fan hyn sy'n dweud tynnu'r cefndir. Tynnu'r cefndir. A na fe, mae wedi tynnu'r cefndir. A beth yw'n ni'n ei nawr yw just meintio hwnna I fyny. Dim ots dy fi bod ochrau'r gliniadur chydig I ffwrdd ochr y cynfas, mae hwnna'n iawn. A dod lawr â fe I, na fe, fel bod top y sgrin tu a hanner ffordd, na fe, yng nghanol y cynfas. Rhywbeth fel yna. Right, draw i'r iPad I ni gael dal lan. Chi cofio te, mynd i'r cyfryngau, a wedyn ar y top, lluniau. A tro hyn na I chwilio am tablet screen. Tablet screen. Dyna ni. A eto fi'n chwilio am un le mae'r dyfais yn eitha syth ymlaen. Chi'n bod? Mae hwnna'n un eitha da. Mae hwnna'n un eitha da. Licen I gael dwylo'n dala fe, dwi'n meddwl. Licen I gael dwylo'n dala'r gyfrifiadur llechen. Meddwl bod fi wedi paso un da. Dylen ni wedi just clicio arno fe. I know lan. Right, pyd i'n oedd e. Gyda just dwylo'n dala fe yn eitha syth ymlaen. Hwn. Ie. Hwna. Na fe? Ie, gret. A dwi moyn cael gwared ar y cefndir eto. Felly, clic, tap arno fe. A chi'n gweld fyna, tynnu'r cefndir. Na fe, tynnu'r cefndir. A dyna fe wedi wneud. Felly, ailfeintio nawr te. Dyma ni. Nawr, fi yn moyn top y sgrin I fod tua hanner ffordd I fyny'r papur. Ond, cofiwch, os chi'n bod, os ydych chi weilod fyna ar braich I weld, yna mae'n mwy pwysig bod y fraich na falle lawr o dan gweilod y cynfas. Mae'n iawn dy fi, digwydd fel mae'n digwydd, ond bydde fe fwy pwysig I fi bod fi'n cuddio'r linell syth na'r weilod y fraich na bod fi'n cael top y sgrin hanner ffordd I fyny'r papur. Os chi'n bod beth fi'n meddwl. Na fe, fi'n credu bod hwnna'n edrych yn neis fel na. Gret. Right, dewch I ni gael hwnna I ffwrdd o'r sgrin fan hyn. A dewch I ni gael mynd nôl i'r poror. A dewch I ni gael symud ymlaen. Right. Nesaf te, mae'n amser ni ddechrau roi fwy o destun I fewn. Iawn. Felly, draw'r dal heriau fan hyn. Mae da fi'r testun fan hyn. Cyfeiriad e-bost amheus. Mae hwnna'n un peth, iawn. Os ych chi'n derbyn e-bost, a mae'r cyfeiriad e-bost ddim cweit yn edrych yn iawn, felly bod e bron o bod yn edrych yn swyddogol, ddim cweit yn iawn. Mae hwnna'n arwydd glir, felly bod rhywun yn trial eich sgamio chi. Felly, dwi'n mynd I ychwanegu blwch testun newydd. Draw i'r ochr chwith.
A dwi'n dewis testyn. A lan ar y top, dwi'n mynd i ddewis ychwanegwch eich testyn, bottom glass. Dyna ni. A dyma fe fan hyn. Chi'n gweld e fan hyn? Na dda lawr o fe fan hyn y funud. Right, cyfeiriad e-bost amheus. Suspicious yw amheus. Right, a dwi'n meddwl bod gall hwnna fod ychydig yn fwy, na fe rhywbeth fel yna. Dwi'n mynd i ddod lan o fe fan hyn. Nawr, byddech chi falle meddwl bod fi'n wedi newid y testyn yma i fod yn wyn, fel bod yn sefyll i ffwrdd. Ond chymod be, fi'n i gadw fe'n dywyll, ond i fi'n mynd i ychwanegu cefndir iddo fe. Iawn, ychwanegu cefndir i'r testyn, yn hytrach na newid i liwe. Felly, i ychwanegu cefndir i'r testyn, y gys rhaid chi'n neud, yw, gyda'r testyn wedi ddewis, clicio lan fan hyn ar y top ar effeithiau. A lawr, gewch chi sgrolio lawr, heibio'r cynhyrchu effeithiau, cysgod, a welwch chi siap lawr ar y gweilo fan hyn. Dyma ni, siap, a dyma'r siap dwi eisiau fan hyn. Dewis hwnna, gret. Licen ni i'r siap, mae'r siap yn felyn, licen ni iddo fe fod falle yn wyn, neu hyd yn oed y glas golau yma, dych ni gael dewis y glas golau yna. Chi clic fan hyn, a allai ddewis gynnu lliw y siap fan hyn nawr, a beth am i fi ddefnyddio'r pipet, a dewis glas golau sydd â fi. Dyma fe fyna. O, neis. Mae hwnna'n neis. Mae'n gweithio neis. Mae'n clymu pethau i gilydd yn neis yma ar y cynfas. Right, dyna ni. Dyna'r un cyntaf, cyfeiriad e-bost amheus. Nawr, cymryd i tipyn o amser, na fe, i greu'r blwch testyn yna, gosod y cefndir, dewis lliw y cefndir, a dewis maint y testyn. Nawr, dwi ddim yn moyn wneud hwnna i gyd eto. Pob tro dwi'n ychwanegu testyn. Felly, be fi'n mynd i wneud yw dyblygu y testyn yma. 3 dot mwy, chi weld? A fan hyn, dyblygu. Na ni. A nawr, mae eisiau 1, 2, mae eisiau 4 rhain yna i gyd. 3. 3 dot dyblygu. 4. Na fe? A na gyd sydd eisiau fi wneud nawr, yn mynd nôl ymlaen. Right, beth da fi wedyn te? Gofyn am wybodaeth gyfrinachol. Wel, os oes rhywun yn danfon e-bost ydych chi, a maen nhw'n gofyn am gwybodaeth gyfrinachol, fel eich cyfrinau chi, neu eich manylion banc chi, math na o beth yna, mae hwnna'n sicr yn arwydd falle bod rhywun yn trial eich sgamio chi. Os oes rhywun yn gofyn am arian, mae hwnna'n yn un amlwg iawn bod rhywun yn trial eich sgamio chi, ynddo e? Iawn. A wedyn yn ola, os mae'r e-bost yn creu rhyw deimlad o argyfwng, bod rhaid i chi wneud rhywbeth ar frys neu mae rhywbeth gwael yn mynd i ddigwydd. Iawn. Atebwch yn ôl, llenwch y ddolen yma nawr, neu bydd eich cyfrif chi'n cael ei ddileu am byth. Math yna o beth, mae hwnna'n dacteg mae sgamwyr yn defnyddio mwyn cael yn rhoi ni mewn rhywbeth o deimlad o banig a i ni wedyn wneud pethau dwl achos bod ni mewn panig. Rhaid, fi'n hapus y brychu test yna. Yr un peth licen ni yw bod gofyn am wybodaeth gyfrinachol, felly ar 2 linell. Felly, allan ni ddefnyddio'r bottom return, enter ar y bysellfwrdd, ond ar Express, mae well da fi ddefnyddio hon, y ddolen hir yma ar ochr y bocs. A gyda'r ddolen hir yna, chi gweld, llwch chi wthio pethau i wahanol linellau. Ych chi'n gwybod beth? Mae 2 llinell yn gweithio hyd yn o well nawr bod fi'n gweld e. Felly mae hwn yn mynd i weithio'n dda fel 2 linell. Ydy, na fe. Beth am hwn? Chi'n gwybod beth? Fi'n licio hwnna, fi'n licio reina fel na. Wedi staco lan fel la. Falle ddim yr un gweilod. Felly bod dim eisiau'r un gweilod i fod. Na fe. Iawn, gret. Dyna'r testyn wedi sorto mas ar y porwr. Dewch ni gael mynd nôl i'r iPad i ni gael sorto'n testyn i mas fyna. Right, dyma ni ar yr iPad. A i fi yn mynd i wasgu ar am testyn ar yr ochr chwith. Dyna ni, testyn. A'r bottom glas ar top, ychwanegwch eich testyn. A dwi'n teipio mewn mynd hyn, cyfeiriad e-bost amheus. Suspicious. Right, a'r un beth to, na i ddechrau meddwl yn eitha cyflym am maint y testyn, fe rhywbeth fel yna.
A eto, fi'n mynd i ychwanegu siap fel cefndir iddo fe. Felly, chi'n cofio i ychwanegu'r siapiau mwyn lan ar y top o dan effeithiau. Sgrolio lawr, a mae'r siap, a fi'n mynd i just ddefnyddio'r un cyntaf na fyna. Mae hwnna'n gred, ond dwi ddim yn hoffi'r melyn. Fi'n eitha agor pink, mae yna fflachiadau o bink gyda ni fan hyn ar y canfas. Felly fi'n mynd i tap ar y siap fan hyn. A chi gweld yr sgwaryn bach melyn, tap ar hwnna, a wedyn defnyddio'r pipet i ddewis y lliw. Pipet ddim yn biafio da fi. Na, dy'r pipet ddim yn biafio. Wel, oce. A mewn i fwy o liwiau, na i ddewis y pink da. Na fe, mae hwnna'n bink, tebyg. Eisiau fi ail-lwytho'r app i gael y pipet i weithio felly, ond mae'n iawn am nawr. Right, dyna'r un gyntaf di wneud. Nawr, na gyd sy'n eisiau fi wneud yw dyblygu hwn i fi gael y 3 arall. Felly 3 dot dyblygu. 3 dot dyblygu. 3 dot dyblygu. A nawr, na gyd sy'n eisiau fi wneud yw newid y testyn. Felly, yr un nesaf fan hyn, tap eto mewn iddo fe. Os na i dapo hwnna 2 gwaith, mewn i ddewis y cwbl lot. Tap, tap, tap. Na fe chi weld. A nawr lle jyst teipio gofyn am wybodaeth gyfrinachol. Gofyn am wybodaeth gyfrinachol. Gret. A lle ddefnyddio'r ddolen ochr na i wthio'r llinellau o amgylch. Right, yr un nesaf te yw gofyn am arian. Tap, tap, tap. Gofyn am arian. Na fe? Oops. Na fe, gret. A'r un ola yw teimlad o argyfwng. Felly, dewis yr un ola, tap eto, a nawr tapio 2 gwaith. Tap, tap, tap. Oops, tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Na fe. Teimlad o argyfwng. Teimlad o argyfwng. Emergency. Gret. Na'r testyn wedi sortio. Chi'n gweld pa mor gyflym i ni'n gallu sortio testyn? Pan i ni'n dyblygu testyn sydd ar arddull i ni eisiau yn barod. Hytrach na mynd trwy'r ffair o ddewis ffont, dewis lliw, dewis cefndir, dewis lliw, cefndir, ac yn y blaen, bob tro. Dyblygwch ailgylchu yn y fe, y gwaith dylunio i ni wedi wneud eisoes. Right. Beth sy'n dod nesaf te? Wel, mae angen rhyw fath o deitl, yn y is-deitl i hwn. Iawn? Felly, beth i chi moyn gweud fan hyn am hwn? Dyma'r sgamiau cyffredin ar e-bost yn y fe, dyna beth yw nhw. Felly, beth fi'n ei wneud yw, dwi'n mynd i ddyblygu unwaith to un o'r blychau testyn. Felly, na i glicio ar un cyntaf yma fan hyn. 3 dot dyblygu fe eto, a dod lan a hwnna lan i'r bwlch yma fan hyn. Right, nawr te. Beth i fi'n mynd i deipio fan hyn? Rhywbeth fel, dyma sgamiau cyffredin dros e-bost. A felly dot, ellipsis, i gael cynnyddu'r tensiwn. Right, nawr, licen i hwn i edrych yn wahanol i'r gweddill rhain. Y prif beth fi'n gwneud yw jyst wneud e'n fwy fi'n credu. Iawn, felly, dych chi'n ei gael cynnyddu'r maint 2 linell neu 3. Ie, 2 linell felly. Dyna ni, rhywbeth fel yna. A fi'n credu bod fi hefyd yn mynd i ganoli'r testyn. Canoli'r testyn, llwch chi'n neud na. O dan golygu, dyma'r alunio fan hyn. Mae di alunio'r chwith. Canol, cyfynhau ar draws, chwith, canol. Ie, canol dwi'n meddwl sy'n eisiau yna i. Ie, mae hwnna yn gred. Fi'n licio hwnna, mae'n edrych yn wahanol i'r gweddill y testyn. Allan ni hyd yn oed falle newid lliw y siap fan hyn, i fod falle'n wyn. Ie, mae hwnna'n neis. Just yn wahaniaeth bach, yn dweud. Just yn wahaniaeth bach. Neud nhw'r glas yma. Defnyddio lliw arall o'r cefndir. Leiti glas. Na, falle bod yna rhy dywyll, yn dweud. Falle bod yna rhy dywyll. Ie, a am y gwyn. Na ni. Fel na. Gret, right. Felly, draw i'r iPad i ni gael y testyn na ni le te. Testyn. Dyma ni. A dwi nawr yn mynd i
ddyblygu hwn. 3 dot dyblygu. Mynd mewn iddo fe. OK, a fi'n mynd i deipio mewn yn hyn. Dyma sgamiau cyffredin dros e-bost. Dot, dot, dot. Right, a nawr i fi yn mynd i... Na ni, gwthio hwnna i 2 linell. Cynyddu'r maint. Eto fi'n mynd i golygu a newid hwnna i fod wedi canoli. Falle bod fi moyn y 2 linell na, yn agosach at ei gilydd hefyd. Chi'n ei gael y bwlch rhwng y llinellau i fyny. O, mae hwnna'n gweithio neis. Ydy. Dylen ni'n neud ar y poror hefyd. Hwnna'n gweithio neis. A falle bod eisiau fi gael gwared ar y pink ar hwn. Falle, neu chi'n un o gyfnewid nhw. Fyna. Na. Right. Dewch i ni gael mynd i'r siap o dan effeithiau. Dyma ni fan hyn. Fyna, chi'n gweld, chi'n cyfnewid lliw y siap a'r testyn. Mae hwnna'n gweithio neis yn credu. Ydy, mi'n licio hwnna. Felly fi'n i gadw fe fel la. Gret, right. Wel, ni bron iawn ar ben. Yn y gyd sy'n eisiau ni'n neud nawr i roi delweddau ar y sgrin. Felly, nôl â fi i'r porwr, a i fi'n mynd i roi lluniau nawr ar y sgrin yma. Tu ôl y testyn, mae'n bwysig yn dweud, dim dros ben y testyn. Felly, gofyn am wybodaeth gyfrinachol. Felly, dewch i ni gael mynd i'r asedau dylunio. Felly, elfennau ar y chwith, a lan ar y top, dwi'n mynd i fynd i'r asedau dylunio. A beth am i fi jyst chwilio am y gair password. Password. Na ni. A chi'n gweld, mae yna 140 o asedau dylunio. Sticeri diddorol yw asedau dylunio. A mae'r rhain yn cool yn dyn nhw. Fi'n licio'r un ma. Fi'n dod mewn o hwnna. Dyma ni. Felly dyma'r un cynta. Na fe. Yr allwedd a'r clo a na fe. Mae hwnna'n gweithio yn gret fel la. Ond mae eisiau bod y tu ôl i'r testyn. Felly bennau yw, o bennau jyst llusgo fe lawr yn y stac heinau fel na. Na fe, gret. Dwi ddim yn gweld y person coed gystal. Dych chi'n lawr y maint yna. Na fe, fel hyn de. Right, wedyn, gofyn am arian. Wel, dewch i ni gael mynd nôl i'r asedau dylunio, na chwilio am money trwy hyn. Money. Right, a beth gai tro ma. Rhywun yn gofyn am arian. Bag o arian fel hyn, felly. Na fe. To, maint. Fyny. Na fe. A eto, mi eisiau hwn i fod tu ôl i'r testyn. Na fe. A wedyn teimlad o argyfwng. Beth os na i roi rhywbeth fel alarm? Alarm. Mewn. Ie, dyma ni. Chymod, cloch larwm. Ie. Cloch neu'r gole. O, i licio hwnna hefyd, y bychnod. Hwnna ni'n da. Ie, da i ddod mewn o hwnna. Mewn o hwnna fyna. Fi'n credu bod eisiau hwn fod tu ôl i'r ddau arall. Nawr, chi sylwi bod fi'n cadw bwlch ar y top. Y reswm fi'n cadw bwlch am y top yw ni'n mynd i fod yn rhoi cyfeiriad e-bost amheus fyna. Right, fi'n cysgo hwnna reit tu ôl y ddau arall. Fel bod yr larwm yn y cefn na'n gweithio'n dda. Right, nawr te. Y peth ola te fi'n i roi fan hyn yw cyfeiriad e-bost amheus. Yn rhoi enghraifft o gyfeiriad e-bost amheus. Felly dewis i unrhyw blwch testyn, dyblygu fe eto, 3 dot dyblygu, lawr y fe i fan hyn. A na i roi mewn hyn yn lle hwn. Lle hwn i ddod i'r blaen. Cofio, neu'n siŵr bod yna reit yn y ffrynt. A dwi'n i ddewis nawr. Right, dewch ni roi enghraifft. Felly, enghraifft o gyfeiriad e-bost amheus. Mae'r enw cyntaf fel arfer yn swnio'n eitha swyddogol. Felly, swyddogol. A wedyn, at. Nawr te. Felly, os dwch banc chi yw falle bydd enw'r banc wedi cael ei sillafu jyst tymed bach yn anghywir. Chi'n bod? Falle bydd rhywbeth fel enw banc. Rhywbeth fel na. Chi'n bod gyda 2 a yn lle 1. Ie?
a wedyn .com neu rhywbeth fel ar y diwedd. Felly mae ar yr olwg gyntaf, mae'n edrych yn swyddogol ac yn gywir, ond mae yna rhywbeth bach o'i le gyda'r enw y cyfeiriad e-bost. Right, dwi'n mynd i dynnu'r siap i ffwrdd, dwi'n meddwl, y siap glas i ffwrdd fan hyn. Felly effeithiau, a lawr y gweilio fan hyn, tynnu'r siap i ffwrdd. Na fe. Right. A na fe. Fi wedi gorffen. Fi mynd i stopio fan'na, a fi ddim draw i'r iPad nawr, achos i ni ar y 40 munud, felly mae'n amser i ni ddechrau meddwl am symud ymlaen i'r ail weithgaredd. Right, nawr te, unwaith chi wedi cyrraedd y pwynt na, felly bod chi moyn argraffu hwn, neu lawrlwytho fe, roi fe yn eich ffeiliau digidol rhywle. Felly, mwyn gwneud hynny, na gyd sy'n rhaid chi'n neud lan y corner top ochr dde, mae yna 2 fotwm gyda chi fan hyn. Yr un cyntaf yw lawrlwytho. Felly, os ych chi moyn roi hwn mewn i'ch ffeiliau, fy ffeiliau J2E, neu felly bod chi'n defnyddio OneDrive neu Google Drive, byddai ni jyst yn lawrlwytho hwnna fel PNG. Os chi'n mynd i argraffu fe, byddai ni yn lawrlwytho fe fel PDF argraffu. Iawn, allwch chi argraffu hwnna mas wedyn yn hawdd. Neu wrth gwrs, os gliciwch chi ar y botwm sy'n drws nesaf, sy'n dweud rhannu, allwch chi roi hwn mewn yn uniongyrchol i Google Classroom neu Microsoft Teams, os mae'ch athrawon chi wedi rhoi aseiniad fyna i chi. Neu, os ych chi moyn rannu fe fel link, os ych chi moyn rannu dolen i'ch dyluniad chi, cliciwch fan hyn dolen gweld yn unig, a bydd hwnna'n rhoi URL, yn rhoi link i chi, fel bod unrhyw sy'n clicio arno fe yn gallu gweld eich ffeithlyn bendigedig chi ar sgamiau. Right, iawn. Fi yn mynd i stopio fan te ar gyfer y weithgaredd gyntaf, a i ni yn mynd i symud ymlaen yn y man i'r ail weithgaredd am heddi. Nawr, tra bod ni'n oedi am funed, just a cwpl o negeseuon i'ch atgoffa chi, bod dim gwersi byw nawr wythnos nesaf, a wedyn i ni'n mynd mewn i hanner tymor wedyn. Felly'r gwersi byw cyntaf sydd da ni yw, ar ôl hanner tymor, y dihun cyntaf yn ôl, mae da ni dydd Gwildewi, gwersi byw ar gyfer dydd Gwildewi. Mae dydd Gwildewi'n digwydd yn ystod gwyliau hanner tymor, felly mae'n gwers byw ni ar y dihun cyntaf yn ôl. Iawn? A wedyn ar ddiwedd yr wythnos gyntaf yn ôl, mae un wythnos y llyfr hefyd, dydd y llyfr, ar ddiwedd yr wythnos gyntaf yn ôl. Felly 2 wers bwysig fyna gyda ni, reit ar ddechrau yn wythnos gyntaf ni'n ôl ar ôl hanner tymor, dydd Gwildewi a diwrnod y llyfr. Athrawon, os licech chi gyfrestru ar gyfer yna, just fel arfer ewch chi arweinwyr.express.cymru i gyfrestru ar gyfer y sesiynau yna. Maen nhw'n barod i chi i gyfrestru. Nawr, o ran wythnos nesaf, beth sydd ymlaen yw hyfforddiant lefel 2 i athrawon ACE. Felly, os ych chi wedi wneud eich hyfforddiant ACE lefel 1 gyda fi, neu gyda Dom yn Saesneg, neu gyda un o'r tîm arall yn Saesneg, yna mae yna sesiwn ACE lefel 2, sef y cam nesaf yn yr hyfforddiant sydd am ddim i staff, dydd Mawrth nesaf. Iawn, prawn dydd Mawrth nesaf. Mae hyfforddiant ACE lefel 2, 4 tan 1.5 prynawn am ddim. Nawr, os licech chi gyfrestru gyfer hwnna, athrawon, just ewch i ace.express.cymru. Mae angen bod chi wedi gwneud eich lefel 1 cyn bod chi'n gallu dod i'r lefel 2. Os ych chi heb wneud lefel 1, yna ewch i'r un ffurflen achos mae y dyddiadau fyna ar gyfer bwcio arno i hyfforddiant lefel 1 hefyd. Right, iawn. Dewch i ni gael mynd ymlaen. Cyn bod ni'n mynd ymlaen, os ych chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, heddi, bod chi wedi bod yn cymryd ran yn y sesiwn yma ar gyfer diwrnod defnyddio'r Rhyngrwyd yn fwy diogel, yna, please tagwch fi mewn, fel bod fi'n gallu gweld eich dosbarthiadau chi'n fysi'n defnyddio Adobe Express. Mae wastad yn hyfryd i weld gwaith y disgyblion a gweld dosbarthiadau o bobl yn cael hwyl yn defnyddio Express. Felly, os chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, yna, tagiwch at Adobe for Edu, at Ysgol Ddigidol, at Meredydd J neu at Meredydd Jones mewn fyna, fel bod fi'n gallu gweld hefyd. Right! Yn ola, cyn bod ni'n mynd ymlaen i'r weithgaredd nesaf. Os ych chi'n gwylio hwn ar YouTube, mae e'n help enfawr i fi os allech chi hoffi y fideo a tan ysgrifo i'r sianel YouTube. Felly, os ych chi'n gwylio hwn ar YouTube nawr, bydde fe'n help enfawr i fi bod chi'n hoffi'r fideo yma ac yn tan ysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol Ddigidol. Fel bod ni'n gallu cadw'r sesiynau yma i fynd am byth
a dangos bod nhw yn boblogaidd i ysgolion yng Nghymru. Right, iawn. Nawr te, mlaen yn i'r ail weithgaredd, bant ar cart fel maen nhw'n dweud. Wel, fel i ni'n gweud. Right, i ni... Sgrin lan, dyma ni, fe ar sgrin, a bant a ni. Right, i'r ail weithgaredd. Nawr te. Ar gyfer yr ail weithgaredd, mae angen i ni i glicio'r ddolen sydd yn y dudalen heriau, felly mae angen y dudalen heriau yn chi. Mae dal yn sgrolio fan ar waelod y sgrin, os ych chi angen y dudalen heriau. Achos ni'n mynd i fod yn agor templed i fyny. Right te, nawr i agor y templed, be fi'n ni'n neud yw mynd draw i'r dudalen heriau, diwrnod defnyddio'r Rhyngrwyd dyma ni, dyma fe. Sgrolio lawr i'r ail her, chi'n gweld, her 2, fideo diogelwch ar-lein. Addaswch y templed canlynol gan roi cyngor am ddiogelwch ar-lein i'r gwylwyr. Right, felly chi'n mynd i greu fideo diogelwch ar-lein yn defnyddio templed Express. Nawr i agor y templed, mae eisiau clicio ar y botwm glas yma fan hyn. Right, mae hwnna'n mynd i agor y templed i fyny fel hyn i chi. Iawn. A pan i chi wedi agor ei fyny, fe welwch chi fotwm glas yn dweud ail gymysgu. Ail gymysgu. Iawn, remix, ail gymysgu. A i fi'n clicio ar hwnna, a be mae'n neud yw mae'n agor ei fyny, dyma ni, yn Express, a nawr i fi'n gweithio ar hwn. Right, dewch i ni gael neud hwnna ar yr iPad, agor y templed i fyny. Right, so fi ar Express fan hyn, felly mae eisiau fi i fynd draw. Nawr, falle bod chi wedi agor yr dudalen heriau fyny ar Safari neu ar Chrome, dim ots. Ond sgrolwch lawr i'r ail her ar y dudalen heriau, a chi'n gweld y botwm glas sy'n dweud agor y templed, tap ar hwnna, a bydd e'n agor y templed ar tab arall ar eich porwr chi, fel ni newydd weld ar y porwr. Right, dyma fe'n dod. Nawr, pan fydd e'n llwytho, falle bych chi ddim yn gweld y botwm glas, achos bod y neges na, chi'n gweld neges llwyd na ar waelod y sgrin, make it your own. Falle bod eisiau i chi i enable hwnna. Chi'n gweld, mae eisiau fi just tapo enable all fan hyn. A na fe, mae'r botwm glas yn cuddio tu ôl y neges nawr yn popo lan ar y gwaelod. Iawn, mae'r botwm glas ar y gwaelod ar yr iPad, nid ar y top, am ryw reswm. A nawr fi chi tapio ail gymysgu'r dyluniad hwn. A mae e'n mynd i roi neges wedyn dweud, mae eisiau agor hwn mewn app, achos wrth gwrs dwi ddim yn agor ar y porwr, ar app Safari neu Chrome, mae'n agor nôl yn app Adobe Express ar yr iPad. Felly fi'n dewis hwnna. Falle bydd e hyd yn oed mynd â chi ar App Store, fel mae wedi gwneud i fi fan hyn. Tap ar Open, a bydd e yn, dyma ni, iawn, bydd e'n llwytho'r templed na mewn i Express i chi wedyn. Cofe'n dod. Dyma ni fynd. Cofe'n dod. Mynd i mynd nôl i hwnna. Right, a'i nôl mas y dal y cartre, na fe, ar Express. Ych chi'n ei wneud na to. Okay, nôl draw, Chrome fan hyn, ail gymysgu, a law. Na fe, yn gweithio nawr. Na fe, yn gweithio nawr. Na fe, iawn, just tri hyle to os yna gwyn gweithio. Nôl i'r templed, ail gymysgu, a law, a mae fe di agor e lan. Right, iawn, gret. Nawr, sa'n credu a fi nôl ymlaen rhwng y porwr a yr iPad ar gyfer y weithgaredd yma nawr, achos mae bron union yr un peth, fel bod ni'n ddim yn mynd dros amser. Right, felly, beth fi moyn ei? Wel, yn gynta, drychwch beth da chi. Allwch chi gydio yn yr linell ddi yma'r pen chwarae, a sgrwbio trwyddo'ch fideo chi. Chi gweld, mae 5 golygfa. Golygfa 1, golygfa 2, golygfa 3, golygfa 4, golygfa 5. A wedyn, llwch chi hefyd weld beth yw'r pethau sy'n digwydd. Wel, mae yna eiconau fan hyn. Chi gweld, mae'r laptop a'r ffôn, mae'r gliniadur ar ffôn na'n animeiddio fi mewn, a maen nhw'n bwnsio amgylch. Beth sy'n digwydd ar yr ail? Dyma ni, mae da ni rhywbeth yn digwydd fan hyn. Mae'r lluniau'n animeiddio i fewn, mae hwnna'n cool. Right, felly beth yw'n jobyn ni yw addasu'r templed yma a'n gwneud yn bersonol i ni gan roi cyngor da i bobl am ddiogelwch ar-lein.
Right, y peth cyntaf i fi wneud mwyn perchnogi'r template yma yw dewis cynllun lliwiau i fi'n hoffi. Felly, i ddewis cynllun lliwiau, iawn, na gyd sydd eisiau chi wneud ar dop eich sgrin, yr ail fotwm ar draws yw thema. Chi'n gweld mae palet paint fyna. Clic ar hwnna. Ni wedi cael siwmai fach. Sori, nes i golli hwnna. Nes i golli chi, ffrindiau. Bore da, oedd osbarth coedmor, ysgol Llangain. Wel, siwr i chi, ffrindiau, yn ysgol Llangain. Nawr te, hyfryd i gael chi yn ymuno gyda ni draw fyna Llangain, ardal ysblenydd o Sir Garl, ar y ffordd lawr i'r arfordir fyna, dwlu ar ardal Llangain. Diolch i chi am ymuno, diolch am eich neges chi, a croeso enfawr i chi ddosbarth coedmor. Right. Beth o'n i'n neud? Lliw. Right. Fi wedi clicio ar y palet ar y top fan hyn, thema. Nawr, allwch chi wedyn, allwch chi hyd yn oed deipio lliwiau mewn. Okay? Lle ni roi beth fel blue gold. A hwnna'n hoff liwiau yw glas a air. A chi'n gweld, mae yna gynlluniau lliwiau i gael yn y sy'n cynnwys y lliwiau dwi wedi teipio. Neu allwch chi pori trwy'r gwahanol categoriau, enghraifft. Allen ni fynd lawr a chwilio am y rai golau yma, mae rhain yn rai neis, rhyw liwiau pastel. A os i fi'n licio'r tri na, yna allai glicio gweld y cyfan a gweld hyd yn oed fwy o rai golau. A dwi'n mynd i ddewis hwn, fi'n meddwl bod y lliwiau yma'n hyfryd. Felly, clic ar hwnna, chi'n gweld, mae wedi gosod y lliwiau yna nawr i'r prosiect cyfan. Allai hefyd sgrolio nôl lan i dop y panel yma. Chi'n gweld mae'n dweud ar y top nawr, thema'r dudalen. Mae'n dangos y lliwiau sydd ar y thema. Allai ddefnyddio hwn, trefnu ar hap, a mae'n mynd i, chi'n gweld, mae'n mynd i gymysgu pa liwiau sydd wedi cael ei gosod ar y dyluniad. Allai ddewis pa un dwi'n meddwl sy'n gweithio orau. Felly, fi yn licor cyw golau na'r ymyl. Fel na, fi licio hwnna. Dyna ni. Right, nawr te, felly nawr beth cyntaf ni'n neud yw mynd i'r thema a dewis cynllun lliwiau. Nawr te, tra bod fi'n aros, mae yma fi enwi hwn nawr, diogelwch ar y we 2025. Right. Iawn te. Nawr, beth i ni'n gallu gwneud nawr nesaf i droi hwn i fod yn ddyluniad personol i ni? Wel, falle bod chi ddim yn hoff o'r ffont. Felly bod chi moyn clicio fan hyn ar y testyn yma fan hyn. A falle bod chi ddim yn moyn yr ffont Playfair display yma. Felly ni fynd i gweld y cyfan. A gweud fi moyn rhywbeth sydd yn edrych tym bach fwy cyfoes. Hwna, mae typo gyda ni fan hyn hefyd, yn fyw diogel, yn fwy diogel, dyle hwnna ddweud, fwy diogel, felly cywirwch y typo hefyd, na fe. Fi licio'r ffont na, beth am newid y ffont yma te, cadwch yn diogel ar-lein, hwn yw bricolage grotesque yw enw hwnna, sdim ots da fi fe, mae e'n neis ac yn glir, falle bod chi moyn newid rhywbeth arall, fi'n sicr y moyn un sydd dal yn glir ac yn gryf. Falle rhywbeth chydig fwy modern, mae hwn yn edrych yn chydig fwy modern. Ydy, na fe? Gred. Iawn, nawr, i ni wedi newid y lliwiau, i ni wedi newid y ffontiau. Nawr te, beth fi hefyd yn moyn newid yw'r ffôn yma. Dwi'n meddwl bod y ffôn yma'n berthnasol iawn. Fi moyn siarad felly am ddiogelwch pan i fi chwarae gemau cyfrifiadurol. Felly licen ni gyfnewid y ffôn yma. Yr unig beth yw, pan fi'n clicio chwarae, mae'r ffôn yna'n animeiddio'n cool. A mae'n bownsio fan hyn, chi'n gweld yn bownsio. Dwi ddim yn moyn goffod ail neud hwnna i gyd. Felly beth dwi eisiau neud yw just cyfnewid hwn am rhywbeth arall a cadw'r holl animeiddiadau yna sydd wedi cael ei roi ar y ffôn. A chi chi'n neud hynny wrth glicio ar y llun a draw wedyn ar y chwith fan hyn. Mae'r botwm wedi newid, chi'n gwybod? Chi'n gwybod beth? Mae'r botwm wedi newid. Felly mae rhaid i fi i ddefnyddio disodli sydd fan hyn. Na fe. Nawr te. Gyda disodli na,
Fe, na i ddangos yna chi to, achos mae Express wedi newid bore yma, chi'n gwybod. Clic ar y ffôn, disodli ar y top, a fan hyn nawr, i fi'n gallu dewis asedau dylunio. Ased dylunio, sef llun gyda'r cefndir wedi cael ei dorri allan yn barod. A na i chwilio fan hyn am rhywbeth fel Game Controller. Dyma ni. A fi moyn rhyw fath o, reolydd gêm cyfridirol, math yma o beth. Perffaith. Great. Right, dewch chi wedi cael chwarae'r olygfa gyntaf yna, i weld os fi'n hapus dy fe. Ydw. Chi'n gweld, oedd y reolydd na yn animeiddio, mae fe'n bwnsio fyna nawr. Perffaith. Right, golygfa 2 te. Golygfa 2. Dwi bob amser yn... mae rhywun wedi aleu e-bost i fi. Efe rhywun yn gweud siomai yw e? Neu efe rhywun yn trefnu cyfarfod yw e? Dewch ni gwybod. Nage, rhywun yn gweud siomai yw e? Hore! Pwy stan i ma? Dewch ni gael gweld. Right, mae Mr Jones. Mr Jones wedi danfon neges i ni. Dalach sownd. Mr Jones. Dewch ni gael eich neges chi fyny. Dyma ni. Bore da gan ddosbarth Elwy, blwyddyn 56, Ysgol y Llys. A maen nhw newydd ymuno ar ôl amser chwarae. Plant wedi cynhyrfu i gael gwers fyw eto. Wel, croeso mawr i chi, blant Ysgol y Llys, blwyddyn 56. Diolch i chi, Mr Jones, am y neges. A fi yn llwyr ymwybodol, falle bod nhw wedi ddechrau'r wers, a felly bod nhw bach tu ôl. Felly, erbyn bod chi'n gweld hwn, felly bydda i wedi gorffen y wers fyw. Ond pan welwch chi fe, diolch i chi am y neges, a chroeso mawr i chi i'r wers fyw. Right. Nawr te, ni ar olygfa 2. Nawr ar olygfa 2, beth da ni? Dwi bob amser yn, nawr te. Beth yw'r cyngor sta fi fan hyn? Wel, cyngor sta fi, pan fi'n chwarae gemau cyfridirol, dwi bob amser yn defnyddio ffug enw ac avatar. Pan yn chwarae gemau ar-lein. Right, ddech chi'n gael esbonio hwnna. Ffug enw. Dylech chi ddim bod yn defnyddio'ch enw go iawn chi pan ych chi'n chwarae gemau cyfridirol ar-lein. Oherwydd, dyn ni ddim yn moyn bod y pobl sydd yn y gêm gyda ni, pobl dyn ni ddim yn nabod, dieithriad, yn gallu dyfalu neu dod i wybod eich enwau go iawn chi. Iawn? Dwi'n ddim yn ddiogel. Dwi'n ddim yn ddiogel bod pobl yn gallu dod i wybod beth yw'r enwau go iawn ni, pa ysgol i ni'n mynd i, pa stryd i ni'n byw, pa dre neu bentre i ni'n byw ynddyn nhw. Dylen ni gadw, Does dim unrhyw reswm gyda'r pobl i ni'n chwarae gemau gyda ar-lein i wybod y pethau yna. Does dim unrhyw reswm gyda nhw wybod y pethau yna o gwbl. Iawn? Felly mae yn wastad yn bwysig i ddefnyddio ffug enw, nid eich enw go iawn, ac avatar. Felly nid llun o'ch gwyneb chi, ond rhyw fath o avatar cyfrifiadurol neu rhywbeth fel yna. Iawn, nawr te. A nawr te, ni'n mynd i newid y llun yma fan hyn. Y llun cartwn, felly ni gael gwared ar newidio hwn, achos just neges i atgoffa ni newid ewe. Nawr, mae'r llun yma o'r ferch yn defnyddio cyfrifiadur wedi cael ei gynhyrchu'n defnyddio deallusrwydd artificial, AI, o fewn Express. Felly, i newid hwn, allwn ni deipio beth bynnag yn y byd i ni eisiau gweld. Felly, na i glicio arno fe, a draw'r chwith fan hyn, chi'n gweld? Mae'n dweud cynhyrchu delwedd, a mae'r cylch yma yn dangos bod rhywbeth mewn fan hyn, rhywbeth wedi cael ei osod mewn fan hyn yn barod. Cyna glicio hwnna, a dyma beth gath i deipio, cartŵn o ferch yn defnyddio'r cyfrifiadur. Nawr te. Wel, beth ym mi fi gael cartŵn o ffrindiau yn chwarae consol gemau. Trynu hwnna. Cynhyrchu. Iawn, chi'n deipio beth bynnag i chi eisiau mewn yna, iddo fe gynhyrchu fe, a ddyle fe, dyma ni, cool. Falle bod fi moyn rhaid i fod yn blant fwy tebyg i'ch oedran chi.
Cartwn o ffrindiau ysgol yn chwarae consol gemau. Iawn, ond oedd hwnna'n really cool bod wedi creu hwnna. Llun ardderchog. Dwch yn ei gael gweld na'r te. Aha, cool. Mae'n edrych bod nhw mas di fas, sy'n bach yn rhyfedd. Ond dyma'r dewisiadau fan hyn, chi'n gweld, maen nhw'n fab. Felly chi'n glicio arnyn nhw. Nawr, chi'n gweld, mae'r llun greiddiol yn cynnwys... Na fe, fi'n mynd i fynd am yr un cyntaf na, dwi'n meddwl. Ie, mae hwnna'n wych. Right. Nawr, mae'r llun yma, oedd na, yn cynnwys effeithiau. Chi'n gweld, mae rhywun wedi, wrth creu'r templed, wedi dewis roi effaith deilyw arno fe. A pan i ni'n newid yr effaith, pan i ni'n newid y llun, mae e'n cadw'r effaith. Iawn, sydd yn gret. Dyle fe hefyd gadw'r animeiddio. Dewch ni gael chwarae hwnna nawr. Ia fe, chi'n gweld, mae'r llun na nawr yn animeiddio i fewn. Nawr, dwi ddim yn meddwl bod yr eicon yma, chi'n bod, signal Wi-Fi neu rhywbeth yw hwn. Dwi hwnna ddim yn berthnasol, ydw e. Chi fi'n i newid hwnna hefyd. Clic, disodli, asedau dylunio, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am beth am rhywbeth fel avatar. Yn Saesneg gyda A-V-A-T-A-R. Avatar. Na fe, chyfo fel yr un cyntaf na yn gweithio, ond dwi chyfo, na fe, anifeiliad yn wastad yn avatars bach hwylus, yn dyn nhw. Rhywbeth fel na. Gwych. Right, na'r ail un, ail olygfad i wneud. Chi'n gweld, mae'r penguin bach na'n neidio, arnofio amgylch yn awyr, mae'n edrych yn hyfryd. Right, beth yw'r olygfa nesaf te? Sgrolio ymlaen. Dwi'n gwybod bod angen i mi allgofnodi ar ddiwedd y sesiwn. Ond hwn yn wir os ych chi'n chwarae gemau neu os ych chi'n defnyddio dyfais yn yr ysgol. Nawr te, fi jyst yn mynd i ailfeintio hwn achos fi moyn llenwi'r testyn cymaint o fi'n gallu yn y bwlch bach hyn fan hyn. Os ych chi'n defnyddio dyfeisiau yn yr ysgol, os ych chi'n defnyddio dyfeisiau adre, mae'n arfer dda bod chi yn dod i'r arfer o allgofnodi pan ych chi yn dod i ddiwedd eich sesiwn. Right, nawr, ydy'r llun yma'n addas i'n meddwl bod fi'n i ddisodli hwn eto, dwi'n meddwl. Clic ar y llun, y bachgen yma yn dal a ffôn, dwi'n mynd i ddewis disodli. A na i ddewis llun y tro yma. Lluniau. A beth am i fi chwilio am rhywbeth fel logout. Logout. Right. A i fi'n cael lot o goed wedi cael ei torri. Ond eich hefyd, ddewis dyma rai o rain. Mae hwn yn un da, ynddo e? Ydy. Mae hwnna'n un da. Mae hwnna'n un da. Felly, just dangos, dyma ni bod rhywun yn allgofnodi. O'n i'n licio'r un na. Na fe, hwnna yn gweithio yn berffaith. A eto nawr, os dwi'n mynd nôl, clicio chwarae, chi'n gweld, mae'r animeiddio na dal na. A dyma beth sy'n gret am ddefnyddio templedi yn Express, yw bod ni'n gallu newid bron popeth amdanyn nhw. Ond, i ni gallu newid bron popeth amdanyn nhw, ond i ni yn cadw'r holl animeiddiadau cool na pethau sydd â ni mewn na. Os ydw i'n ansicr, os ych chi'n byth ddim yn siŵr, beth allwch chi wneud? Wel, oedi yn gyntaf. Pause, just stop. Just peidiwch a clicio unrhyw beth, just meddyliwch am beth sy'n mynd ymlaen. Oedi. Gofyn am gyngor. Iawn, wastad yn dda i ofyn am gyngor gan oedolyn, neu rhywun yn hun na chi. Oedi, gofyn am gyngor. A defnyddio synwyr cyffredin. A hefyd, ymddiried tym bach yn eich greddf chi. Falle pan mae rhywun yn gofyn i chi, beth yw'r enw go iawn di ar gêm? Siwr bod chi'n gwybod, pam maen nhw'n gofyn hwnna? Hwna beth rhyfedd i ofyn. A ddylen ni wir
ateb hwnna. A os ych chi'n gorfod meddwl amdano fe fel yna, chi siŵr fod yn gwybod yn barod, mae'r ateb i'r cwestiwn yw na, ynddo fe. Reit, sa'n siŵr am y llun yma fan hyn. Dwi'n meddwl bod y llun yma yn helpu ni o gwbl. Felly, chi'n bod beth? Fi'n mynd i gael gwared ar llun yn gyfan gwbl. A beth am roi cymeriad i fewn fyna? Bydde hwnna'n hwyl, fydde fe? Beth am roi cymeriad, animeiddio cymeriad? Os ydw i'n ansicr... mae eisiau dwi'n ar ddechrau fan hyn. Os ydw i'n ansicr, dwi'n oedi mae eisiau yn y fi fan hyn. Yn gofyn am gyngor ac yn defnyddio synwyr cyffredin. Na fe. Right, nawr te, fi'n mynd i roi cymeriad i fewn yn dweud beth ydw i'n neud os i fi'n ansicr. Felly, i ychwanegu cymeriad, dwi jyst yn mynd i'r cyfryngau ar y chwith. A lan o'r top i fideos, a welwch chi fan hyn animeiddio cymeriadau. Clic i hwnna. Nawr te. A mae yna gymeriadau mewn fan hyn sydd ddim yn fod yn gred. Mae rai o'r rhain, chi'n modd, chi'n chwarae gemau, fi'n credu. Mae rhyw fath o benwisg, fyny rhyw fath o headset gyda'r cymeriadau yma. Mae rai o'r rhain edrych fel cymeriad allan o gêm, sy'n cool. Ond, llwch chi ddewis unrhyw gymeriad chi moyn, o dweud y gwir. Waw, mae'r un edrych yn bananas. Right, mae'r cymeriadau yma yn neud i fi chwerthin. Be dda am de? Wel, dywyswch chi gymeriad. Mae rai fi drial un o rai yma, maen nhw'n edrych yn ddychrynllyd. Mae rhaid i fi weld be mae hwn yn disgwyl fel. Fi'n credu mae rai fi drial Harriet. Na fe, right. Nawr te, os ych chi mewn stafell swnllyd, trwch yr gwella lleferydd ymlaen. Iawn? A bydd hwnna'n cael gwared ar holl sŵn y cefndir. Nawr, dwi ddim mewn stafell swnllyd, felly ysdim eisiau fi wneud hwnna. Bydd e'n gweithio chydig yn gynt i fi os fi'n troi fe i ffwrdd. Ond os ych chi mewn stafell swnllyd, trwch hwnna ymlaen, mae'n anhygoel. Geith e gwared ar sŵn pawb ond am chi. Right, a fi'n barod i recordio. Felly, cyfri fi lawr. Os ydw i'n ansicr, dwi'n oedi, yn gofyn am gyngor gan oedolyn ac yn defnyddio synwyr cyffredin. Right, beth sy'n digwydd nawr yw, mae e'n mynd i weithio mas pa synnau nes i greu, pan nes i siarad, a wedyn mae e'n mynd i matcho fy llais i geg y cymeriad. Felly, os ydw i'n neud sŵn mae'r ceg y cymeriad yn mynd i neud siap ac yn y blaen. Yna mae'n mynd i sŵno mae'n mynd i ryndo ar oslef y llais i, a wedyn mae'n mynd i fatio, mae'n mynd i gyfannu yr hwyl, dwi'n sŵno fel dwi'n sŵno'n hapus, bydd y cymeriad felly yn ymddwyn yn hapus, o dwi'n sŵno'n drist, bydd yn ymddwyn yn drist, ac yn y blaen. Iawn? Unwaith mae'n mynd i wneud wedyn, mae'n mynd i roi'r cymeriad na ar yr olygfa yna i fi. Fel na. Gwych. Allai newid y maint, fel hyn, a symud Harriet draw i fan hyn. Nawr, chi'n gweld, mae'n recordiad i chydig yn hirach na'r olygfa, felly eisiau fi i just ymestyn yr olygfa i fod yr un mor hir ar fideo. Wrth wneud hwnna, chi'n gweld mae'r fideo cwl na'n y cefndir, yr siapen na'n toddi, mae hwnna'n diflannu fyna hefyd. Felly, dechrau fi gael sgrolio lawr, chi'n dewis yn y stac heina i fan hyn. Right, a dyma ni, allai lusgo hwnna mas hefyd. Gret. Iawn. Right, dewch ni gael gweld yna, dewch ni gael clywed hwn. Os ydw i'n ansicr, dwi'n oedi, yn gofyn am gyngor gan oedolyn, ac yn defnyddio synwyr cyffredin. Right. Right. Wel, oedd yna'n lot o hwyl. Oedd yna'n lot fawr o hwyl. Felly, ni bron iawn o ben. Mae ni rhyw 5 munud rôl. Cwpl o ddarnau bach, cwpl o syniadau bach newydd gyda fi. Dim newydd, cwpl o syniadau arall gyda fi i wneud gyda chi. Mae rhywun arall i'w gweithio mai i ni. Dych sôn.
Diolch yn fawr i chi, Mr Thomas. Bore da o ddosbarth afonydd draw yn ysgol Pont Senni. O, croeso i chi draw fyna yn ysgol Pont Senni. Croeso i chi blant o ddosbarth afonydd. A diolch i chi, Mr Thomas, am eich neges. Right, nawr te, beth dyn ni ar ôl i wneud? Nawr, yr olygfa ola, gair i gall. Fydd hapus gyda hwnna, cadwad y wybodaeth ar-lein yn ddiogel, ond os ych chi moyn rhoi rhyw ddarn o gyngor fyna, allwch chi wneud. Nawr, chi'n cofio'r ffont yma o'n i ddim yn hoffi ar yr olygfa gynta. Wel, gallai glicio arno fe fan hyn, a chi'n gweld Play Fair Display. Allai i fynd lawr fan hyn a gweld beth yw'r ffontiau sydd mewn defnydd. Chi'n gweld fan hyn, gweld tri arall, a yr un nes i ddewis ar gyfer hwn, ffili cofio beth oedd nawr, ife Sawarabi oedd e? Dechrau ni gael mynd nôl i'r olygfa gyntaf i gael checo. Ie, Sawarabi Gothic, na fe. A to, beth oedd dyfu fan hyn ar gyfer y teitl oedd Rajdani. Felly, a fi'n ôl fan hyn, dewis yr un yma, a na i ddewis Rajdani, cofio fan hyn. Na fe, a chi'n gweld ni'n dechrau defnyddio'r un ffontiau. Allan ni'n gwneud yr un peth trwy fan hyn, ond mae'r ffontiau yma wahanol beth bynnag mewn fan hyn. Wel, mae yna ffont fan hyn, Roboto mewn fan hyn. Ond allan ni fe mewn fan hyn, dewis, dyma ni, Rajdani fyna. A just cysoni yr ffontiau dwi wedi defnyddio. Na fe. Mae hwnna nawr yn gweithio neis iawn. Right. Nawr, troslais. Dewch ni gael rhoi troslais. Fi'n mynd i recordio troslais ar gyfer y dair olygfa yma mewn un shot. Iawn? Felly fi'n mynd i fynd i cyfryngau, sain, a recordio troslais. A watchwch hwn, fi'n mynd i wneud y dair olygfa gyntaf mewn un. Nawr, rydych chi dorri fel an, ond mae'n gyflymach os ych chi'n wneud eich troslais mewn un shot fel hyn. Recordio troslais a bant â ni. Cadwch yn ddiogel ar-lein gan Meredydd Jones. Dwi bob amser yn defnyddio ffug enw ac avatar pan i fi chwarae gemau ar-lein. Dwi'n gwybod bod angen i mi all gofnodi ar ddiwedd pob sesiwn. Iawn, yna fe. A nawr, fi'n stopo fyna achos mae'r cymeriad yn siarad fyna. Chi nawr mae da fi, os na i chwarae fe, glywch chi'n llais i. Cadwch yn ddiogel ar-lein gan Meredydd Jones. Dwi bob am... Iawn, gred, ond pan i fi'n cyrraedd diwedd yr olygfa ma, di ar ddiwedd pob sesiwn. Mae'n mynd mewn i'r cymeriad. Os ydw i'n ansicr, iawn, allan i recordio troslais arall wedyn ar y diwedd fan hyn. Iawn, lle i fynd i cyfryngau, sain, recordio troslais, bant â ni. Cadwad y wybodaeth ar-lein yn ddiogel. Dyna'r un ola fyna. Felly na'r sain, y llais i wedi sortio ar draws y prosiect. Iawn. Felly peth ola sy'n eisiau, dwi'n meddwl, yw cerddoriaeth gefndirol. Felly ddod o hyd i gerddoriaeth gefndirol, dwi'n mynd i'r cyfryngau ar y chwith. Sain o'r top. A fan hyn nawr, dwi'n gallu chwilio. Ond dwi'n mynd i sgrolio lawr a dwi'n mynd i fynd felly mewn i un o'r categoriau yma. Enghraifft felly, beth am electronic, felly bydd hwnna'n mynd yn dda gyda'r rhywbeth digidol. A llai ryndo wedyn ar y wahanol draciau wrth glicio ar y botwm chwarae. Hwna ni'n da. Hwna ni'n eitha da. Hwna ni'n eitha da fyd. Iawn, drial nhw mas. Felly ddim. Di ar annwyl. O, fi lygo hwnna. Felly, dewis hwnna nawr. Dyna fe wedi gosod hwnna ar yr llinell amser. Nawr, oedd e ddim gwaith digon hir, felly na gys eisiau fi wneud, felly yw dyblygu hwnna, a na fe yn dyblygu hwnna. Ydy fi moyn i'r un ola yma i pylu allan, felly bo fi pylu allan. Na fe. Nawr, bydd lefel hwn trwy fod yn ry uchel.
Cadwch yn ddiogel ar-lein. Ie, dwi ddim quite yn clywed yn llais sy'n iawn, felly just dod lawr a lefel y sain. Fi dod lawr fe rhyw 20% fyna. Si'n neud e ar gyfer y ddau o rain. Os chi'n dewis darn o gerddoriaeth sy'n yn ddigon hir, dim rhaid i chi'n neud e ddwy waith fel fi wedi gofyn wneud. Right, ydych chi'n gael trial e. Cadwch yn ddiogel ar-lein gan Meredydd Jones. Yn gweithio neis y gerddoriaeth, ynddo fe? Dwi bob amser yn defnyddio ffug enw ac avatar pan i fi chwarae gemau ar-lein. Dwi'n gwybod bod angen i mi all gofnodi ar ddiwedd pob sesiwn. Os ydw i'n ansicr, dwi'n oedi, yn gofyn am gyngor gan oedolyn ac yn defnyddio synwyr cyffredin. Cadwad y wybodaeth ar-lein yn ddiogel. A chi clywed y gerddoriaeth yn pylu allan, yn ffado mas fyna, broffesiynol iawn y diwedd. Right, wel, ar y diwedd, os ych chi wedi gorffen, allwch chi wneud yr un peth. Gallwch chi lawr lwytho hwn, ond falle bod chi ddim yn moyn llenwi'ch dyfeisiau gyda ffeiliau MP4. Os ych chi yn, gallwch chi lawr lwytho fel ffail MP4, a llusgo fe mewn i'ch fy ffeiliau J2E, OneDrive, neu Google Drive, neu beth bynnag. Neu eto, falle'r syniad gorau yw i glicio rhannu a cynhyrchu dolen gweld yn unig, creu link. A wedyn unrhyw un sy'n clicio ar y link na, byddwn nhw'n gallu gweld eich fideo chi ar y we. Mae hwnna, chymod, yn gyflymach a dwi'n meddwl bod chi'n goffo lawr lwytho ac uwch lwytho pethau. Ond gofynnwch i'ch athrawon sut hoffen nhw i chi i rannu eich fideos. Right, ffrindiau, ni wedi dod i ben gyda'r ail weithgaredd. Diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi heddi. Mae'n bleser cael cymaint o ysgolion yn ymuno. Cofiwch nawr bod chi'n cofrestru ar gyfer y sesiynau gwyl ddewi a hefyd diwrnod y llyfr. Mae'n ein ar wythnos gyntaf nôl ar ôl hanner tymor. Ar y llun gyntaf nôl mae'r sesiwn gwyl ddewi. Felly ewch nawr athrawon ni ar weinwyr.express.cymru i gofrestru ar gyfer rheina. Cofiwch hefyd, os licech chi ddod i'r hyfforddiant ACE Level 2, os ych chi'n barod wedi wneud eich ACE Level 1, a bod chi moyn cael eich tystysgrif datblygu proffesiynol ar gyfer lefel 2, yna mae'r hyfforddiant na dydd Mawrth nesaf a cyfrestrwch a gan fyny ace.express.cymru. Cofiwch hefyd am yr wyl ffilm, gwylffilm 25.express.cymru, mwy wybodaeth ar y wefan yna. Right, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi. Tagiwch fi os ych chi'n postio rhywbeth gymdeithasol. Hoffwch y fideo, tan ysgrifwch y sianel YouTube. A na fe, fi wedi gorffen gyda'r holl negeseuon. Tan y tro nesaf, welai chi, a byddwch yn ddiogel ar-lein, ffrindiau. Hwyl am y tro.